nosweddi. Rwan dwi'n newid y drefn chydig bach. Dwi'n cychwyn cyfres ar Habacuc, 2 pregeth o lyfr Habacuc. A nes i fwynhau cael paratoi ar gyfer hon, ac ar ôl y darlleniad mi fyddwn ni'n cael yr ail emyn. Jyst mwyn i chi wybod beth sy'n digwydd. Oherwydd mae yna neges bwysig mwy nag un gan Habacuc i ni fel Cristnogion yn y byd a fel Cristnogion yma yng Nghymru. A fyddai'n gwneud un pwynt yn y 2 pregath, neu'n pwysleisio un peth bod 3 bora dydd Sul nesa. O'n i'n gweld pan oedd Arfon cyn iddo fo gyflwyno'r emyn, bod ambell i dalcen crych yma, pan bod o'n sôn am faswyr. Y cysylltiad oedd o hefo maswr yn chwarae i Gymru. Faswyr, 2 faswr, ond heb y treigliad fysa fo ddim yn gweithio. O'n i'n gweld chi yn dalcen crych yma. Mae ganddo fo hiwmor niche Arfon, da chi'n gwybod? A weithiau mae rhaid esbonio y joc. 2 faswr. Habacuc y benod gyntaf. Rwan ta dyma sydd yn y benod gyntaf Habacuc. 2 penod sydd yn y llyfr. A y patrwm gan Habacuc ydy bod o yn siarad hefo Duw. Yn wahanol i lot o proffwydi eraill, mae'r proffwydi eraill yn cael neges gan Dduw a maen nhw'n siarad hefo Israel. Ac yn aml iawn yn dwrdio Israel am fod yn anffyddlon. Ond mae Habacuc yn wahanol. Mae'n gofyn cwestiynau pam i Dduw. Pam bod gymaint o ddrwg yn y byd? Pam bod pobl ddrwg yn ymddangos fel petasan nhw'n llwyddiannus yn y byd? Un arall mae'n ofyn ydy, Duw, pam wyt ti'n gwneud dim byd? Ti'n teimlo bod chdi ddim yn gwneud dim byd ynglyn â hyn. Felly mae'n codi pynciau pwysig, da ni'n dal i ofyn. A mae'n gofyn 2 gwestiwn yn yr benod gyntaf i Dduw. A mae Duw yn ymateb. Felly, y neges gafodd y proffwyd Habacuc gan yr arglwydd. Habacuc yn cwyno am anghyfiawnder. Arglwydd, am faint mwy rhaid i mi alw cyn i ti fateb i? Dwi'n gweiddi, trais, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath regioni fynd yn ei flaen? Does dim i weld ond dinistr a thrais. Dim byd ond ffrio a mwy o wrthdaro. Gyfraith wedi colli grym, a does dim cyfiawnder byth. Mae pobl ddrwg yn bygwth pobl ddiniwed a chyfiawnder wedi dwystio'n gam. Mae Duw yn ateb, edrychwch ar y cenhedloedd a cewch sioc go iawn. Mae rhywbeth ar fi'n digwydd fyddwch chi ddim yn ei gredu, peta'r rhywun yn dweud wrthoch chi. Codi'r Babiloniaid, y genedl greulon a gwyllt sy'n sgipo ar draws y byd, yn concro a dwy'n cartrefi pobl eraill. Maen nhw'n codi braw ac arswyd ar bawb. Maen nhw'n falch ac yn gwneud fel y mynant. Mae ceffyla yn gyflymach na'r llewpard ac yn fwy siarp na bleiddiaid yn y nos. Maen nhw'n carlamu am bellter enfawr ac yn disgyn fel fwlturiaid ar ysglyfaeth. Trais ydy hunig fwriad. Maen nhw'n hollol benderfynol ac yn casglu carcharorion rif y tywod. Maen nhw'n gwneud sbort o frenhinoedd ac yn chwerthin ar lywodraethwyr. Cair amddiffynol yn ddim byd ond joc iddyn nhw. Maen nhw'n codi rampiau, yn gwarchau a gorchfygu. Yna, i ffwrdd â nhw fel y gwynt, dynion sy'n addoli i grym milwrol, a byddan nhw'n cael eu galw i gyfrif. Mae Habacuc yn gofyn eto ar Dduw. Chi'n gweld y patrwm. Ond arglwydd,
Ti ydy'r Duw oedd ar waith yn yr hen ddyddiau. Ti ydy'r Duw sanctaidd, fyddi di byth yn marw. Arglwydd, ti'n ei defnyddio nhw i farnu. Craig, rwy ti wedi penodi nhw i gosbi. Lygaid yn rhy lan i edrych ar ddyrgioni. Sut allu di esgusodi anhegwch? Sut ti'n gallu dioddef pobl mor dwyllodrus? Sut allu di eistedd yn dawel tra mae pobl ddrwg yn llyncu pobl sy'n well na nhw? Gwneud pobl fel pysgod neu greaduriaid y môr heb neb i'w harwain. Elin yn ei dal nhw gyda bachyn, mae'n ei llusgo nhw yn y rhwyd a daflodd wrth eu casglu gyda'i rwyd bysgota. Mae'n dathlu'n llawen ar ôl gwneud mor dda. Wedyn, mae'n cyflwyno aberthau ac yn llosgi arogl darth i'w rwydau. Sy'n rhoi bywyd bras iddo a digonedd i'w fwyta. E'n mynd i gael dal ati i wacio i rwydi a dinistrio gwledydd yn ddidrigaredd. Fan yna, mae'r bennod cyntaf yn gorffan, ond fyddai'n dod i ateb Duw yn ystod yr esboniad bach byddai'n rhoi yn y munud. Felly mae yna lot o bethau cyfoes yn does. Hyfryd, dwi ti byth yn newid, dwi ti'n cadw bob a ddewid, a diolch i Meilir Geraint am fynd ati i gyfansoddi caneuon mawl newydd. Rwan ta, da ni am bwrw ati hefo'r bennod gyntaf o Habacuc a'r cwestiynau mae o'n ofyn sydd yn cwestiynau allwn ni ofyn heddiw yn y byd, a hyn da ni weld ar y newyddion a'r hyn sydd yn digwydd. Ond dylch mi roi chydig bach o gefndir i chi, i ni wybod lle yda ni. Ar ddiwedd y Beibl, mae yna 12 llyfr y proffwydi llai, maen nhw'n galw nhw. Maen nhw'n lyfrau llai. Nid bod neges y proffwydi yn llai pwysig na'r proffwydi mawr, ond mae yna 12 ohonyn nhw sydd yn lyfrau byrion. A weithiau dydy darllen nhw ddim yn rhwydd o ran bod nhw mewn cyd-destun arbennig. Mi oedd Habacuc yn proffwydo, dydwch yn y 6ed ganrif. Ac oedd Habacuc yn siŵr, da ni'n gwybod nesa peth i ddim amdano fo, yn broffwyd proffesiynol, os allwch chi alw proffwyd yn rhywbeth fel yna. Oedd o'n ennill ei fywoliaeth fel proffwyd. Mi oedd o'n byw ym mlynyddoedd olaf teyrnas Jiwda, teyrnas ddeheuol yr Iddewon. Oedd cenedl Israel di hollti'n ddwy yn y cyfnod. Israel yn y gogledd ac Jiwda yn y de, dwy frenhiniaeth. A mi oedd Babylon fawr, yr ymerodraeth gref yma, yn tyfu ac yn cryfhau yn y gogledd ac yn raddol yn concro y cenhedloedd o'i cwmpas nhw. Ac yn gyntaf, mi oedd y Babyloniaid wedi concro teyrnas Israel yn y gogledd ac oedden nhw'n symud yn raddol Israel 597 ac yna dyma nhw'n concro Jiwda, yr Iddewon i gyd, yn y flwyddyn 586 cyn Crist ydy hyn, oce? So, da ni'n mynd yn ôl yn bell cyn geni yr arglwydd Iesu Grist. Ac oedd hi'n gyfnod diflas, fel da chi'n teimlo wrth ddarllen Habacuc, wrth iddo fo siarad hefo Duw a chwestiynu Duw. Pam bod hyn yn digwydd? Pam bod pobl ddrwg yn llwyddo? Ac yn y cyfnod yma, mi oedd yna frenin drwg yn arwain Jiwda, Jehoiakim. A doedd o ddim yn derbyn ffafr gan yr arglwydd. A mi oedd Habacuc a chryw o Iddewon eraill yn ffyddlon i air Duw, i'r Torah, i'r gyfraith, yn ceisio bod yn driw i'r hyn oedd Duw wedi ddatguddio honno fo'i hun drwy Moses a'r proffwydi a'r gyfraith. Ond oedd hi'n anodd, oherwydd bod y mwyafrif yn cefnu, yn gwadu,
yn dilyn diwiau dieithr ac eilunod, yn byw yn gwbl anfoesol. Ac oedd Habacuc yn rhwystredig pam bod hyn yn digwydd arglwydd, pam bod y bobl ddrwg yma, pam bod eilyn addoliaeth yn cael gymaint o fri. Dwi ddim yn deall, dwi ddim yn gallu gwneud sens o beth sy'n digwydd yn yng nghyfnod i. A dwi'n meddwl bod hwnna'n osodiad digon teg am Habacuc. Dwi'n yn deall, dwi'n gallu gwneud synwyr o hyn fel person ffydd. Oedd o yn gwybod fod ymerodraeth Babylon yn symud i lawr. Ac oedd yn gwybod bod nhw'n mynd i ymosod yn fuan. Ac oedd yn codi'r cwestiynau, nid oedd at ti di rhoi y tir yma i bobl Israel. Mae hwn efo adlais modern iawn i'n cyfnod ni, llynde. Ond dwi ddim yn mynd ar y trywydd hwnnw, wrach gallai y nes ymlaen yn y gyfres. Ond nid ni ydy dy bobl arbennig di Iawe. Pam yn bod ni'n cael yn concro. A wedyn, fel y gwelwch chi yn yr ail benod, mae anghyfiawnder ac eilyn o'n addoliaeth ac arweinwyr barus yn cael ei ffordd. A mae cyfiawnder a beth sy'n gywir yn cael ei anwybyddu. Dyna rhywbeth cyfoes eto, lle. Bod arweinyddion cyfoethog a barus yn cael gwneud beth bynnag maen nhw isio, a hynny ar drail beth sy'n iawn, ac ar drail pobl fregus. A mae llawer o eiriau Habacuc yn y dair benod yn galar, lament, maen nhw dweud yn Saesneg, galarnadu ydy hynny yn Gymraeg, fel rhai o'r salmau. Negi gwyn, dwi'n rhwystredig, dwi'n anhapus, dydw i ddim yn deall. A da ni yn yr un sefyllfa weithiau fel Cristnogion yn dyda. Gofyn, pam bod hynny'n digwydd? Dyw yn gyfiawn, mae Dyw yn dda, mae Dyw yn gariadus, ond mae yna anghyfiawnder, mae yna greulondeb, mae yna gasineb enfawr yn parhau yn ein byd ni. Be mae hynny yn dweud am Dduw? Ddoi at hynny mewn eiliad, a na i gyflwyno yr awgrymiadau mae Habacuc yn ei roi fel ateb i ni. Ac yng Nghymru, yn yr anialwch ysbrydol presennol, da ni'n gweddio am adnewyddiad, da ni'n gweddio am lwyddiant, da ni'n gweddio ar ei waith Iesu Grist ffynnu a thyfu yn y Gymru Gymraeg, lle da ni'n teimlo galwad i wasanaethu y ffydd Gristnogol. A da ni'n teimlo arglwydd, da ni'n cael yr ymateb, da ni'n ei ddeheu, da ni'n cyrraedd pobl, da ni am i cyrraedd. Ble wyt ti arglwydd? Be wyt ti'n neud? Na ni edrych yn sydyn ar gwestiwn cyntaf Habacuc a ateb Duw yn fyr, ac yr ail gwestiwn, neu'r ail gwyn, ar ateb yn fyr. Ac yna mi fyddai yn rhoi synopsis o rhywbeth pwysig iawn ar y diwedd. Felly dyma cwyn cyntaf Habacuc yn y benod gyntaf. Arglwydd, am faint mwy rhaid i mi alw cyn i ti fateb i? Dwi'n gweiddi, trais, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath regioni fynd flaen? Mae hwn yn gwestiwn sydd yn yn meddyliau ni yn aml wrth feddwl am Dduw. Pam wyt ti'n caniatáu i'r pethau yma ddigwydd? Mae pobl wedi gofyn i mi y cwestiwn yma. Pam bod y Dduw dadi yn gadael i'r pethau drwg yma ddigwydd? Pam bod drygioni'n cael ei ffordd? Rwan ta, byddai'n ateb y cwestiwn yna'n gwbl benodol bore dydd Sul nesaf yn yr ail benod, oce? Spoiler bach i chi fan'na. Taster, os da chi isio ateb, dewch bore dydd Sul nesaf.
Ond yn y fan yma, mae'n gofyn y cwestiynau, mae'n rhwystredig, mae'n ddiffiant, a mae o'n gwestiwn dilys i'w ofyn. Da ni'n cael gofyn hyn i Dduw, oherwydd mae proffwydi a mae Habacuc yn ei yn gofyn y cwestiwn. A fyddai'n dod nôl at hyn yn y dair pregaeth. Yr ateb i Habacuc, a dwi jyst yn dyfynnu un adnod o'r ateb yn y fan yma. Ewch i ddarllen o dros eich coffi ar ôl mynd adre, ateb Duw. Edrychwch ar y cenhedloedd ac fe gewch chi sioc go iawn. Mae rhywbeth ar fi'n digwydd, fyddwch chi ddim yn ei gredu, petai rhywun yn dweud wrthoch chi. Rwan yn y fan yma, mae Duw yn ymateb i gwyn Habacuc drwy atgoffa y proffwyd fod Duw yn Dduw sofran. Duw yn gweld pob peth, mae o'n Dduw tragwyddol, da ni yn feidrol. Mae Duw yn llond pob lle, bresennol ym mhob man, da ni'n styc mewn un lle. Mae Duw yn gwybod beth sydd yn digwydd, beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae'n gofyn i ni fyw trwy ffydd. Y ffaith i fod o yn gwybod, a'i fod o'n llywodraethu, a'i fod o yn arglwyddiaethu. Gwybod am y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Maen nhw fel llyfr agored iddo fo. Ac yn y fan yma, mae o'n sôn bod Babilon fawr yn mynd i ddod i lawr. Israel wedi bod yn anifydd, ac yn y cyfnod yma, mi oedd Duw yn dysgu gwers Israel drwy iddyn nhw gael eu concro gan Babilon. Cofiwch fod Duw yn sofran. Duw di Duw. Weithiau, da ni'n meddwl am Dduw fel person fel chi a fi. Dumbing down ar yr holl alluog. Mewn ffydd, da ni'n gorfod ymddiried bod Duw yn gweld ac yn deall, a bod o'n dod â'i ewyllus a'i fwriadau i ben, mewn byd a dynoliaeth sydd wedi torri, sydd wedi syrthio ac sydd yn amherffaith. Ia mod i'n arglwyddiaethu. Yr ail gwyn ydy, yn y fan yma, ond arglwydd ti ydy'r Duw oedd ar waith yn yr hen ddyddiau. Wel, ti oedd y Duw yn y creu, ti oedd y Duw alwodd Abraham, ti oedd y Duw arweiniodd dy bobl allan o'r aifft drwy ryfeddodau a gweithredoedd mawr a'i harwain nhw i wlad yr addewid. Da ni wedi dyweld ti'n gweithio yn y gorffennol, ond ble wyt ti nawr yn y presennol ni? Ti ydy'r Duw sanctaidd, fyddi byth yn marw, wyt ti'n tragwyddol. Arglwydd, ti'n ei defnyddio nhw, Babilon, i farnu, pobl ddrwg, i wneud gwaith, ein craig rwytîn i penodi nhw, sy'n mynheiddi ddim byd. A da chi'n teimlo i ddicter o at Babilon, lle? Osbi. Da chi'n teimlo'r ring yma trwy y ddwy benod gyntaf. Drydydd benod o wahanol. Ond ddwn ni at honno os dyw ei mynd mewn 2 wythnos, oherwydd mae'r neges yn fendigedig yn y drydedd benod. Ateb Duw ydy, a dyma'r arglwydd yn ateb, ysgrifenna'r neges yma'n glir ar lechi, i'r negeswr sy'n rhedeg allu ddarllen yn hawdd. Dwi eisiau ti roi dy neges i lawr i chofio hi, ac yna bod chdi'n anfon pobl allan hefo'r neges, o gynnyn nhw tablet yn y cyfnod yma, ydych chi'n sylwi? Apple di hwn, iPad, gyn y proffwyd. Ysgrifenna'r neges yma'n glir ar lechi. Dyna di proffwyd, a dyna ni defnyddio nhw 3,000 o flynyddoedd wedyn. Mae'n weledigaeth o beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n dangos sut fydd pethau yn y diwedd. Os nad ydy o'n digwydd yn syth, bydd yn amyneddgar. Mae'n siŵr o ddod ar yr amser iawn. A dyma'r neges. Mae'r gelyn mor falch a'i gymhellion yn ddrwg, ond bydd yr un cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb.
Elin mor falch a'i gymhellion yn ddrwg, ond bydd yn cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb, drwy ei ffydd. Pwysleisio ffydd yn y fan yma, mae'n pwysleisio amynedd, sefyllfa ysbrydol Cymru yn echrydus. Hei, ar am yn Edgar, sofran, gwybod beth sy'n digwydd, mae paratoi y ffordd, a byddwch yn ffyddlon yr arglwydd. Byddwch yn gadael i amgylchiadau, a phrofi ddwy at hynny yn y munud. Felly mae Duw yn ateb yn y fan yna. Mae Duw yn gweld yr hyn nad ydym ni'n y weld. Mae Duw yn gwybod yr hyn nad ydym ni yn ei wybod. A rhan ta hwn yn un anodd yn yr oes fodern. Mae Duw yn gallu defnyddio grymusterau sydd ddim yn ffyddlon nac yn credu ynddo fo. Adnod drawiadol yn Genesis penod 50 a gan Joseph. Dwi wedi rhoi ti ar y sleid nesaf. Do, Genesis 50 yma yma. Chi'n cofio hanes Joseph i frodyr yn ei gasau oherwydd bod ganddo fo siaced amryliw. Maen nhw'n rhoid o'n y pydew, meddwl i ladd o, a maen nhw'n gweld pobl yn dod hefo'u camelod. Beth am werthu fo gan ei chydig o cash. Chybod am yn brawd yma yma. Dyma nhw'n prynu Joseph, dyma fo'n mynd fel ceithwas, cyrraedd yr Aifft, Potiffar, gwraig, proff Potiffar. Ac yn ara deg mae o'n cyrraedd safle o awdurdod yn yr Aifft. Yn drysorydd mewn ffordd i cyfoes a'i cnyda i gyd. Ac yna mae yna newyn mawr yn does yn Israel a Canan. A mae deulu fo'n mynd i'r Aifft i ofyn, dan ni angen bwyd, dan ni'n newynu, ond dyn nhw'n nabod Joseph. Joseph yn nabod nhw ac yn sylweddoli pwy ydyn nhw. Ac diwedd y stori ydy bod Joseph yn dweud, dyma fi eich brawd ddari chi werthu. A mae'n deud y frawddeg yma, roeddech chi am wneud drwg i mi, ond dyma Duw yn troi y drwg yn beth da. Mae eisiau achub bywydau llawer o bobl, a dyna ydych chi'n ei weld heddiw. Hynny yw, mi oedd Duw yn gwybod be oedd y cynllun mawr. Mi oedd yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. A mi oedd y brodyr eisiau gwneud drwg i Joseph, eisiau ddinistrio fo a'i falchder a'i siaced fraith amryliw. Mae Duw yn defnyddio'r sefyllfa ddrwg honno i ddod â daioni allan ohono fo. Hwn yn rhywbeth da ni'n gorfod ymaflyd hefo fo mewn gwirionedd, a bod yn ffyddiog bod Duw yn dal i wneud y math yma o beth. Ond yn gweld drwg, da ni'n gweld y cynllun mawr. Ond mae Duw yn gallu defnyddio'r pethau gwael ac anodd hynny mwyn dod a daioni. Ydych chi'n meddwl am groes Iesu Grist, ynddo? Hwna mae'n beth neis. Doedd o'n beth melys, doedd o'n beth addfwyn, mi oedd o'n beth creulon, gweidlyd, erchyll. Ond eto drwy hynny, dyma Duw yn mynegu i gariad. Un o wersi mawr Habacuc, a dyma'r un pwynt dwi eisiau gwneud wrth gloi. Nad ydym ni'n gallu diffinio Duw yn ôl yn hamgylchiadau ni, a'n profiadau ni. A mae hon yn wers bwysig i ni, fel Cristnogion heddiw yma. A mae'n digwydd mor aml i bobl. Mae pobl yn deud wrtha fi, dwi'n methu credu yn yw, oherwydd fod yn had wedi marw yn ifanc. Ac felly mae Duw yn dduw anheg os ydy o'n bodoli o gwbl. Pobl wedi deud hyn wrtha fi. Methu credu yn yw oherwydd profedigaeth sydd wedi bod. Oherwydd yn y profedigaeth honno mae'n dangos bod Duw yn anghyfiawn. Hynny yw bod ni yn diffinio neu'n mesur sut sy'n ydy Duw yn ôl yn profiad ni yn hunan, a'n hamgylchiadau ni ar hyn sydd yn digwydd i ni.
Pam bod Duw yn caniatáu bethau mor wael ddigwydd i mi ac i'n nheulu fi? Dwi yn gweld dynoliaeth yn llawn creulondeb a rhyfel a lladd a mwrdro fel yn y cyfnod ni, mae gen i le i ama fod Duw wedyn yn dduw cyfiawn ac yn dduw cariad ac yn dduw llawn daioni. Hynny yw, bod ni'n deall Duw yn ôl yr amgylchiadau da ni ynddyn nhw. Mae'n gallu bod yn bersonol neu'n deuluol, mae'n gallu bod yn genedlaethol neu yn byd eang. Dydy Duw yn caniatáu hynny, mae'n anghyfiawn, neu hyd yn oed mae o'n ddrwg, nid yn dduw da a Duw cariad. Ac os da ni'n gwneud hynny, da ni ddim byth yn gallu cael dealltwriaeth sefydlog o sut hyn ydy Duw. Perthynas gobeithiol gyda Duw, sy'n trawsnewid yn bywydau ac yn trawsnewid ein cymdeithas. Yn un o'i lyfrau, mae'n awdur o'r enw Paul Tripp yn rhoi esiampl ddigon syml. Mae'n deud fel hyn, dudwch chi bod ti'n ddiwrnod braf? Allwch chi ddychmygu diwrnod braf yma yng Nghaerdydd? Heulog. Mae'r haul yn gwenu yn llachar a'r awyr yn las. Ond da chi lawr yn y selar yn gweithio. Does na ddim ffenestri yno, does na ddim goleuni naturiol. Mae'n gwbl dywyll. Mi fyddaf yn gwbl hyrt i chi ddod i'r casgliad oherwydd eich bod chi yn y tywyllwch nad yw'r haul bellach yn bodoli. Ar un llaw, medda Tripp, mae o yr un mor hyrt i ni pan mae amgylchiadau anodd yn peri ni gwestiynu daioni a ffyddlondeb Duw. Wrth wneud hynny, da ni'n rhoi Duw yn llys barn personol gan gwestiynu ei gymeriad. Yr hyn da ni'n ei ddysgu gan Habakkuk yw ein bod i ddeall yn hamgylchiadau, am profedigaethau, am cyfnodau anodd, yng ngoleuni datguddiad Duw ohono fo'i hun. Oherwydd mae Duw yn dangos i ni sut dyn ydi o. A dwi wedi deud hyn gymaint dros y blynyddoedd. Mae'r ffydd Gristnogol yn dysgu bod Duw yn datguddio ei hun, nid bod ni'n ffeindio Duw. Gwneud hynny'n raddol drwy'r Hen Testament, ar uchafbwynt ydy Iesu Grist ei hun. Ac yn yr Iesu, da ni'n gweld natur Duw. Gweld cymeriad Duw. Diolch am adnodau sydd yn disgrifio. Meddwl am un wan. Yna'r adnodau na ddech chi'n ddysgu siarad yn y set fawr na. Adnod sydd yn deud rhywbeth am natur Duw. Duw'r gen ti yn yma. A fo, Duw cariad yw. Hynny yw, mae Duw yn dweud wrtha ni un fel hyn ydw i. A dydy amgylchiadau ddim yn newid natur Duw. Beth sgynna i? Beth sydd yn digwydd am profiadau ni ddim yn newid y ffaith fod Duw yn eich caru chi ac yn caru ni. Oherwydd, da ni'n diffinio Duw yn ôl amgylchiadau, ond yn ôl y datguddiad yn Iesu Grist. Sut dyn oedd Iesu? Fwyn, yner, ylgar, estyn at y bregus, yn gwrthod ymladd, yn gwrthod deud wrth i ddisgyblion i godi arfau. Felly yw Duw. Yn un sydd wedi aberthu hun mwyn yn hachub ni, mwyn yn cymodi ni hefo fo'i hun. Dyma sut un ydy Duw. Beth bynnag ydy'n hamgylchiadau ni, beth bynnag ydy amgylchiadau'r byd, mae'r datguddiad o Dduw yn ein helpu ni edrych ar yr amgylchiadau a sylweddoli pa mor fendigedig ydy'r newyddion da Cristnogol. Duw sydd yn llawn cyfiawnder, sydd yn sefyll o blaid y gwan a'r bregus, roddodd ei hun ar y groes
dros yr anghyfiawnder, dros y drwg, dros y pechod, dros yr anifyddod. Sut da ni'n parhau yn ffyddlon mewn cyfnod anodd ac anghrediniol. Mesur Duw na'i ddiffinio fo yn ôl eich amgylchiadau chi, yn ôl y datguddiad ohono fo'i hun, yn Iesu Grist ac yn y Beibl. A dyna'r unig bwynt o'n eisiau gwneud bore yma. Meddyliwch am y peth, a bore Dydd Sul nesaf fyddwn ni'n mynd i'r ail bennod, a mae'n arweinyddion un a chyfoethog ac anegwyddorol. Atgoffa ni o ryw gyfnod da ni'n byw yn efo falle, yn cael ei datgelu. Felly, diolch i Dduw er mwyn i enw.